Ob kiag dhau los, nthuav nthuav thiab tso chiv. Tau ob kiag dhau los, pob kws ua luaj mus los. Tsis tau ob kiag tsis tuaj saib, kab no no nplooj cov tsis, kab no tej nplooj. Pob kws muaj kab kawm li twb. Kab kawm tab sis zoo kawg. Tau noj tiag, ob peb kiag hab no tau noj, lub hlis tom qab no tau noj. Es tuaj tso chiv thiab tuaj nthua no txij, tsis tau txij hauv caus na, txij hauv duav lawm, txij duav, txij xib pwg. Xav cov nplooj txij nkaus xib pwg. Yus nkag no ploj yus. Thaum kws tuaj nthua tuaj tso chiv mas me me, txij twb tsis txhob tau txij hauv caus na. Tab sis nim no mas siab ntsis xib pwg, xav cov nplooj siab ntsis xib pwg. Tau noj tiag lawm no.